Lai Siangtho sinna theological background nei loten pawlpi phut, ahih kei leh pawlpi phuan leh Lai Siangtho deihna tawh a kituak diam? A masa penpen in ah hih tengah bang phawk leng ut hiam cih leh, Lai Siangtho sinna a nei, ahih kei leh Lai Siangtho sangkahte bek in ah pawlpi phut thei cih Lai Siangtho sungah om lo hi. Makai sem, tuate bek in makai sem thei, sia sem thei cih pen Lai Siangtho sungah om lo hi. Pastor sem ding tawh kisai Lai Siangtho in hong genna ah Timote masa a lian 3 le Titu a lian 1-nate i et ciangin ah a laitan tawh kisai bangmah om lo a, ama i character, personal qualification maw, education qualification om lo hi, personal qualification bek om hi. Ahi zongin ah tua sungah bel a khat, kammal khat na na om kiukiau a, tua pen bang hiam cih leh able to teach kici maw, a neu nihna en lehang, Pasian thu hilh thei ding ci hi. Tua hi in laitan tua zah nei ding, ahih kei leh sangkah ding cih bangte a gen vet loh hang Pasian thu a hilh thei ding ci ahih manin pawlpi phuan, ahih kei leh pawlpi sia sem ding khat peuhpeuh in a phuat pen bang upaten zong, ahih kei leh khat peuh zong phuan thei maw. Lai Siangtho sung bang hi leh Paulute tungtawn in ah, Philippi khua pawlpi phuan a inntek a sem masa pen bang Lydia hi. Tua hi khat peuh in phuan thei ci mai ni. Ahi zongin ah pawlpi sia sem ding ahi a leh ama i sep ding pen bang hiam cih leh, Pasian thu hoih taka hilh ding, hilh thei ding cih tua Lai Siangtho ah hong gen hi. Tua hi in den a i gen mah bangin ah sangkah ding, ahih kei leh laitan nei ding cih dan bel om lo a, ahi zongin, hilh thei ding ci-in ah hong genna tua pen thupi penpen kha ding hi. Lai Siangtho i et ciangin ah pawlpi kiphut masa tamsimte bang, nungzuipite phuh zong hi khol lo. Tua ciangin ah, Pasian thu thuk theite phuh cih bang zong kimu tuan lo hi. Gentehna in Roma khua a pawlpi bang hi leh, kua phuh lian cih a kitheih loh hangin Lai Siangtho siam a tamzawte in ah Pentekote pawi a, pawi sim a hong paite a ciah kik uhte a phuh hi ding hi cih bangin ah gen uh hi. Tua hi in, pawlpi phuhna tawh kisai ah ahih leh thu um mi nih le thum kipawl a pawlpi a kiphut thei hi. Ahi zong tua pawlpi a sia sem ding ahi a leh, Pasian thu a hilh thei hi ding hi cih tua i phawk dingin ah deih hi hang. Pasian thu hilh thei cih ciangin ah a laitan a kigen loh hang, sangkah ding sangkah lo ding cihte tawh a kigen loh hangin ah Pasian thu bel theih zek kul ding hi. A theih lohpi hilh thei lo ding hi. Theih lohpi a mawk hilh a, dangnal mawk cih bang zong piang lo ding. Pasian thu ahi pen ahi bang a hoih taka a hilh sawn thei mi kisam hi cih hi tengah i phawk ding deih hi hang. Tua hi in a huamin i cih et kik lehang zong pawlkhatte Lai Siangtho sangkah kah napi Pasian thu hilh thei se lo zong om ahi ve maw. Tua bangte zong sia sem lo ding. Sangkah ngei lo napi Pasian thu hoih taka kan a, ama thu a na simsim a, a hilh thei zong mi om hi. Tuate bang, kah napi a hilh thei lote sangin ah, Pasian muhna ah qualify zaw hi cih zong tua i phawk ding deih hi hang. Pasian i hong kalh pen hilh thei ding ci ahih ciang a, sangkah kah lo phamawh lo, laitan nei nei lo phamawh lo, Lai Siangtho hoih tak sim a thei a, a hilh theite ahih leh pawlpi sia ding a, ahi thei hi cih tua i phawk dingin ah deih hi hang. Tua ciangin ah den a, Lai Pasian thu hilh thei ding i cih zah khat in ah a hilh ciang a zong a man a hilh thei ding tua thupi mahmah hi. Timote nihna a lian 2 a neu 15na ah bang ci hiam cih leh, Timote nihna a lian 2 a neu 15na ah, maizum nading a om lo, thuman thutak a khentel siam, Pasian in a san theih nasempa na suah theih nadingin hanciam in ci ngiat hi. Hi tengah maizum nading om lo, khialh nimnumna cih bang om lo. Thei lopi a mawk hilhhilh, mawk gengen, ahih kei leh a zak peuhpeuh gen, man le man lo tawh kisai lo cih bang mate. Hoih taka kantel phot lo a, hoih taka sin phot lo a, hilhna ah maizumna tam hi. Tua bang maizumna om loh nadingin ah siapa in ah limtaka a theih a kul hi. Tua hi in maizum nading a om lo, thuman thutak a khentel siam ci ngiat maw. Thuman thutak, hihte pen Pasian deihna hi, hihte Pasian deihna hi kei, hihte Pasian thu hi, hihte mihingte pau maimai, mihingte thu maimai hi, Thuman thutak hoih taka khen thei. Upna a kigen Jesu min pau lamah a kigen khempeuh pawlkhat in a man a sa a tha ngah lo mahmah den kei khawng zong om hi. Tua zong hi lo hi. Upna man lo pen pawlpi sungah a hun hun in ah hong lut den hi. Eite cih thadah in ah nungzuipite hun lai lim a upna man lo pen pawlpi sungah a lut ziahziah khin ahi hi. Mihaite kiang pan lut zong hi khol lo a, mipil tampi takte kiang pan a lut hi lai hi. Tua a kipan tuni dong pawlpi sungah upna man lo a lut toto hi a, upna man lote pen mihingte i deihna tawh kituak zawsop, zuihbaih zawsop, mihingte lunggulhte hi zawsop ahih manin ah mi bang tam ngah thei zaw lai dep uh hi. Lai Siangtho tawh a kituak het lo, Pasian min pau lama thugen pawlkhat, gentehna in hau zo dam zo upna nei a thugen pawlkhat bang Lai Siangtho tawh kituak het lo, ahi zongah mi ngah mahmah. Tua hi ciang pawlkhatte mi ngah mahmah i ciang hih pen bang man ding hi a ci mawkmawk om hi. Hi lo hi. Bang hang mi ngah, mite i deih, mite i zaknopte gen uh ahih ciang mi a ngah hi lel hi. Tua mite i zaknop, mite i deih, a deihte zong kuate, Pasian thu a kan nuam lo, Pasian thu a thei nuam lote mah, ci le sa vai taka Pasian deihna bang hiam cia zong lo a, mihingte deihna tangtun nading lunggulh a tua bang a nungtate mah ngah pah uh hi. Tua hi ciangin ah upna man lo pen pawlpi sungah a lut den hi a, siapa in ahi a leh thuman thutak hoih taka a khentel siam ding kisam hi ci-in ah hih tengah hong gen hi. Hih tengah khentel cih kammal kizang zong a hoih tak i et ciangin ah Paulu pen Pasian nasem ahih banah ama i nuntak nadinga puanbuk khui nasep zong a sem hi a, puanbuk khuina ah kaihci tawh puan nanpipi savun puante hoih taka a at kul hi. Puan khuite in ah mi khat hoih takin teh in ah mi khat a dinga puan a khui uh teh a atna uh sawi nimnum, atkhial nimnum le uh a puan nan in bangzah ta a hoih hang puan hoih suak ngei lo hi. Hi lenglang man thei lo, silh nuam thei lo, et nuam thei lo hi. Tua kammal na na zang in ah puan khuite in ah tangtaka hoih taka a at sitset mah bangin, tua banga tangtaka a at ciangin ah puan hoih a suah theih mah bangin ah Pasian thugente, Pasian nasemte in ah zong Pasian thu, thuman thutak hoih taka a khen theih ding uh a thupi hi ci a hih tengah hong gen ahi hi. Tua bangte bek mah Pasian in a san theih nasem suak hi ci a nuai a mu thei hi hang. Thuman thutak a khentel siam, Pasian in a san theih nasem pa ci maw. Thuman thutak hoih tak a khentel siam cianga, aw, hih pa hoih taka, citak taka ka nasem hi a ci a Pasian sang thei pan. Thuman thutak hoih takin khentel thei loin, ahih kei leh i atna man kei veivei leh Pasian muhna ensem i kisak mahmah hang maw. Mi muhna i minthan kei hang, i Lai Siangtho hilhna man kei henla, i tanna na na sawi kha hileh Pasian muhna ah, Pasian mai ah a san theih maw, Pasian san theih nasem pa suak lo ding hi hang cih zong hih tengah i phawk ding deih hi hang. Tua ahih manin maizumna a om lo ding, thuman thutak hoih tak a khentel siam ding, tua hileh Pasian san theih nasem na suak ding, tua na suah theih nadingin ah hanciam in ci. Tua ahih manin Pasian thuhilh dingte, Lai Siangtho sang kah a degree sang pipi cih bang Lai Siangtho in hong require, hong kal masa zenzen lo hi. Ahi zongin hong kal pen bang Pasian thu hilh thei ding. Tua banga Pasian thu a hilh thei ciang bek hi lo in ah, i hilh pen man taka, thuman thutak hoih taka khensiam a, a man lote nawlkhin a, a mante la a, hoih taka tua banga i khensiam ding. Tua hileh Pasian i san a nasempa a kisuak thei pan ding hi cih hih tengah kiphawksak nuam hi hang. Pasian nasem a kici tampi takin ah Pasian thu Lai Siangtho simna le sinna awlmawh lo neu muh kha i hih manin ah upna man lo tampi tak nei thei hi hang. Systematic theology sin ngei lo i hih manin upna man lo khat peuh hong pai ciang ahi ding sa in ah tua tawh i kinahvawh kha a, i kizom kha a, i tampi tak i paikhial pah hi. Upna dang khat gentehna in ah Kawlgam sung bangah, i mawhnate pulak kul lo, i pianthak khit nak leh i ut banga gamta ding, mawhna i ut banga sem ding, i mawhna khempeuh hong kimaisak zo hi cih upna om a, mihingte san nop nam ahih manin a sang nuam, a sang khin mi tampi tak om hi. Lai Siangtho tawh a kituak vet lo upna ahi hi. Tua bang upna teng lut ciangin ah hih siapa in ah Lai Siangtho hoih taka na na sin lo, na na sin ngei lo ahih manin mun khat mun nih khawngin, oh, ahi mah ve le ci-in um pah haihai hi. Tua banga um pah haihaite thuman khentat, khensiam lo ahih manin Pasian muhna, Pasian nasem, Pasian pahtak nasem suak thei lo ding cih dena Lai Siangtho ah i muhsa ahi hi. Tua ciangin ah biblical theology cih ni, Lai Siangtho hoih taka a simzia, a khehzia, khinkhaizia, a veka etzia cihte sin ngei lo ahih manin, dena i gen mah bang mun khat bek en in tua pen ama deihna tawh kituak le tua thatang hilh kei. Ama deihna tawh kituak a kai. A Lai Siangtho i deihna bang hi a, Pasian i gen bang hiam cih kan loin, ama gen nop pen Lai Siangtho zongin, tua ama gen nop Lai Siangtho tawh a kituak a kammal khat peuh a kituak kham le tua manin tua pen Lai Siangtho Pasian gen dana a gen tang kei kitam mahmah hi. Tua zong paikhialh napi khat hi a, Pasian pahtak hiam loh ding nasemte a kisuak thei ding hi cih tua zong i phawk ding deih hi hang. Tua hi in, siate in ah Lai Siangtho sangkah hamtang ding, boih ngah hamtang ding cihte hi masa lo mah hi. Ahi zongin Pasian thu hilh thei ding, thuman thutak hoih taka khensiam thei ding, hoih taka khentel thei ding. Tua hi leh Pasian pahtak, Pasian san, Pasian nasemte a kisuak thei pan ding hi. Pawlpi sungah upna man nong lut ciangah hoih taka a nawlkhin thei ding, a nial thei ding, upna man hoih taka a hilh thei ding, upna man tawh pawlpi mite hoih taka pantah thei ding Lai Siangtho deihna ahi hi. John Wesley in ah pastor sem dingte kiang a diakdiakin ah aman a nasepna tungtawn a hong piangkhia pawlpite, tuate a pastor sem dingte tawh kisai bang ci ngei hiam cih leh, tua pastor sem dingte pen, tua hun lai bangin ci leng thugen ding, thugen theihna license a ngah ciang bek ua thu a gen thei uh hi. Ahi zong John Wesley in tua bang na na zang lo in ah, layman maw, mi mawkmawkte Pasian thugen nuam a om leh na na sang pahpah lel hi. Ahi zongin bang na na gen hiam cih leh, lai na sim kei ding vua le sia sem vet kei un ci hi. Lai hoih tak sim ding, hoih tak sin ding maw, tua ciangin sia sem pan un a ci ahi hi. A thu dang khat gen le hang, sia sem kim lai, sia semte aw, lai na sim kei vua le na sia sem khawl un a ci ahi hi. Tua ahih manin ah sia sem peuhmah in ah, a diakdiakin pastor sem dingte Pasian thu hoih takin kantel lopi in, mi pawl zawhna maimai, minthanna maimai, ahih kei leh kamsiamna maimai tawh, tua bangin ah pawlpi i makaih khak loh ding nakpi takin ah kihanthawn nuam hi hang. Pasian thu a man loin mal khat hilhkhial le hang, i pawlpi mite in tua a man lo khat na na hum kha le uh, Topa mai i din ni ciangin ah, i nasepnate mei tawh kangtum ding a, a zumhuai suak ding hi hang. Pasian pahtak nasemte suak thei lo ding hi hang. Leitungah minthang kha mah ni, leitungah hong kizuan kha mah inteh. Ahi zongin i Lai Siangtho hilh man lo kha ahih manin, a man lo hilh kha ahih manin, ei tungtawn mi tampi tak lam pialsak ahih manin ah, i vai, i thukhen nading maw, i vai lian lua hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua ciangin ah, tua banga Pasian thu hoih taka sin lote in ah, Pasian upna man lo, ahih kei leh lametna man lo mi tam pia lo kha uh hi. Gentehna in ah, ken ka thugen pen mi za in za a, kei thugen pen man lo hi leh, Lai Siangtho tawh kituak kei leh, tua a za teng in ah kei thugen um le uh, mi 100 upna man lo a hilh kha suak ka hih ciang, ken amaute a tang dinga sia ka hihna tawh account ka piak ciangin ah, kei account piak pen Pasian a ding san tham lo leh, kei vaipuak ding, na gen mah bang kei vaipuak ding lian lua hi. Hebru a lian 13, a neu 17na ah bang ci hiam cih leh, na siate uh zahtak un. Bang hang hiam cih leh, na siate un ah note i kha thu tawh kisai account a lak dingte uh hi ci. Tua ahih manin ah siate tungah, a siate i thuhilhna tungah a kinga pawlpi mite i kha thu tawh kisai, a man a sang uh maw sang lo uh, a kalsuan zia man maw man lo cih pen siate tawh Pasian thu a hilhte tungah kinga hi. Tua hi ciang i vaipuak lian mahmah ahih manin, Lai Siangtho hoih taka sim a, hoih taka i sin ding nakpi takin ah kihanthawn nuam hi hang. A tawpna hih thu khat tawh khup nuam ing. Na cina henla, na natna gilsim henla, gentehna in ah lungtang natna nei in ah, operation a bawl ding hi lecin, kua na bawlsak tam? Yan kuhte operation na bawlsak diam? Siavuan kah ngei pong napi a siam khol lote bawlsak diam? Ai kei le siavuan a kah ngei vet lo, ni khat beek maw, medical school a, medical class a a tu ngei lo, mi khat, ni khat beek a tu ngei lo khat na lungtang surgery na bawlsak diam? Mihai lo buangin a bawlsak lo kha ding hiam? Ahi zongin ah tuhun ciangin ah mi tampi tak siavuanpite sangin yan kuhte muang zaw thei mawkmawk hi hiam? Siavuante in ah a lauhuai lam thei lua ahih ciangin zatui a zat ngam lo pawlkhat om. Yan kuhte in zangsuk, a tuah vua le dam, a tuah kei vua le si. Lauhuai mahmah hi. Tua hi in ah, nuntakna, hih leitung nuntakna pen tua zah donga serious a, tua zah donga kinga ahih leh, i kha nuntakna adingin bang hangin ah thupi ngaihsut lo ding i hi hiam? Pawlpi mite zong nakpi tak i ngaihsut huai hi maw? I lungtang kha thu tawh kisai i nuntakna, i lungtang surgery hong bawl ding i siate i teel theih mahmah ding thupi ding hi. Lai Siangtho limtaka a sima a theite mah i lungtang surgery i bawlsak kei a leh damdamin a hong that ding uh hi. Upna man lo hong neisak ding uh, lametna man lo hong pia ding uh a, damdamin a kha thu hong that ding uh hi. Hong that kei vua le zong junk food vive hong pia ding uh ahih manin ah, hong thausak, kha thu ah hong cidamsak lo ding, hong thau kengkangsak ding maw, ahih kei leh hong zawmsaksak ding maw, hong kha thu hong cidamsak lo ding. Ei pen a cidam ding mah kisa dingin lametna man lo hong pia ding, lamet lua, lamen hi den ke. Ahi hang hong piak uh lametna man lo ahih ciang dam thei tuan lo ding hi hang. Tua hi in, i pumpi cidam nadingin ah, i siavuan ding hoihtaka teel buang i hih leh, bang hangin i kha cidam nadingin ah, i sia dingte hoihtakin ah teel lo ding i hi hiam? A sia dingte in ah zong, siavuan sin lo khat in ah siavuan sem ngam om mah hi, sem gawp suk uh hi. Ahi hang lauhuai mahmah leh, a lauhuaina a tuak zong tampi tak om khin a, a dam maimai zong bel om. Pawlkhat a dam ding hun tawh kituak a dam zong om hi. Ahi zong lauhuai zaw thamtham hi. Tua hi ciangin ah, yan kuh hi lo a, maw, a sin ngei lopi a mawk hi hi lo a, siavuan zakna bek tawh a sem cih bangte hi lo a, hoihtaka a sin ngiat, hoihtaka a sep ngiat, hoihtaka a khentel ngiat i hih nadingin ah, sia sem dingte nakpi taka i ngaihsut ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh, hoih at khial lehang kua thuak ding, ei a atte i thuak ding hi. Jesu mai-ah a ding dingte vive i hi hi. Tua ni ciangin zumhuaina a om lo ding, tua ni ciangin ah i nasepnate mei tawh a kat tum loh nading, pha hi a citak ka nasem pang kicih theih nading, Pasian san dena Timote nihna lian 2 a neu 15na i gen mah bang Pasian san nasempa i suah theih nadingin ah, hoihtakin a gen dingte zong hoihtak sinin, hoihtakin sittelin, hoihtakin tangtakin i at theih ding thupi a, a ngai dingte in ah zong hoihtaka hong hilh thei dingte mah i ngaih theih ding, tuate mah sia i nei nei ding nakpi takin kihanthawn nuam hang. Tua teng tawh a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.